Ok, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog, zoo siab rov qab tau los ntsib nej dua. Tam sim no lub sij hawm no twb tsaus ntuj lawm es kuv tsis muaj caij thiab ces kuv siv lub sij hawm no los muab ib qho video clips rau peb cov niam thiab cov txiv tau mloog los yog tau kawm. Kuj muaj cov phooj ywg los yog cov viv ncaus kuj tau sau ntawv tau tuaj hais rau kuv tias kom kuv ib daim video clips tham txog hais tias ua li cas, yuav ua li cas yus thiaj li tsis muaj pa tsw ntxhiab no na, ok, ntawm yus cov pa ntawm yus lub qhov ncauj na. Ces peb yuav tham me ntsis, I think zoo nkaus li kuv twb tham ib zaug lawm tab sis mas kuv rov qab yuav los tham dua txog nws qhov pa tsw ntxhiab. Es ua tsaug rau tus viv ncaus koj sau ntawv tuaj tias kom kuv rov qab muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog dua ib zaug ntxiv thiab. Ces hnub no no ces peb yuav los kawm txog hais tias pa tsw ntxhiab yog ua li cas peb thiaj pa tsw ntxhiab. Lawv hu tias halitosis no na yom. Halitosis yog ib co uas phaj nyaj nyob peb lub qhov ncauj es ua rau peb thiaj muaj pa tsw ntxhiab no na. Ces yog lawv tias koj muaj halitosis no ces yog pa tsw ntxhiab, lawv yeej paub. Ces yog hais tias koj mus kuaj nais maum na es koj cov kab phaj nyaj ntawd ntau ntau na, es ua rau koj no ces nais maum, koj tus doctor kuaj hniav na, nws yeej prescribe los yog sau tau ib qho prescription rau koj mus yuav yog tshuaj yog qhov ncauj coj los mus yog rau kom koj cov pa ntawd thiaj li tuag thiab no na, ok. Qhov ntawd yog ib qho thiab. Thiab tsis tas li ntawd tej thaum yog vim li cas peb thiaj muaj cov halitosis rau peb lub qhov ncauj, yog los peb cov hu ua gum disease, peb cov hniav, cov pos hniav na, peb cov pos hniav ntawd nws tsis zoo lawm na yom, ok, nws muaj kab mob nyob rau ntawd ces ua rau muaj gum disease, los yog peb muaj cavities los yog tias cov hniav kab noj es nws ua qhov li ntawd thiab ces nws tsw ntxhiab rau ntawd thiab. Los yog tej thaum es nws tawg pom nws xwb pom nws yog, los yog peb ho muaj cov hniav uas ib yam li lov lawm es lwm tus lawv muaj ib lub looj rau ces nws ho ntxhuam tsis txog no, piv txwv tias ib txhia mas lawv, kuv pom ib txhia viv ncaus no yom, lawv looj hniav na, los yog lawv tus hniav ntawd lawv ntsaws rau lawv mus kom Meskas, los yog cov ib txhia mas lawv tseem kom Hmoob ua xwb no yom, ces lawv muab tus ntawd no ces nws tsw tsw na because nws tsis seal zoo na, ces nws tsw tsw ntxhiab rau qhov cov zaub mov thiab cov kua peb noj nws nkag mus rau hauv cov lub qhov hniav na, ces peb txhuam ces txhuam tau saum no xwb tab sis mas mus cov zaub mov cov kua qab zib ntawd mus nyob rau hauv ces mus build bacteria nyob rau hauv ces tej tsw tsw ntxhiab thiab no na, ok. So peb thiab tej thaum ib txhia tib neeg no mas lawv hais tias yog ib txhia no ces lawv, kuv lub teeb no tsis tshua zoo puas tsawg thiab, ib txhia no ces lawv kuj, ib txhia no ces lawv kuj yog los ntawm lawv hu tias systematic issue yom. Systematic issue yog lawv lub nruab nrag ces muaj nkeeg xws li muaj kidney disease, yus ob lub raum tsis muaj zog, ob lub raum mob raum pom, los yog yus muaj diabetes ntshav qab zib li ntawd ua rau yus cov qhov ncauj muaj qhuav qhuav ces ua rau yus muaj hniav tsw ntxhiab thiab pa tsw ntxhiab thiab. Tej thaum los rau ntawm yus cov zaub cov mov los yog cov tshuaj koj noj thiab no na, ok, ces kuj ua rau koj cov tsw ntxhiab thiab. Tej thaum thaum peb pw tsaug zog na, ces peb rua ncauj, ces peb lub qhov ncauj mas tsum qhaws, ces cov muaj ob ncaug yuav tsum noo noo, ces cov noo noo ntawd no ces nws pab tau rau peb thiaj tsis tsw ntxhiab thiab. Peb qhov ncauj tsis tsw ntxhiab tab sis thaum peb tsaug zog lawm na, ces peb cov qaub ncaug tsis yog peb lub qhov ncauj lawm ces ua rau peb cov kab nyob rau peb qhov ncauj no nws multiplies, nws loj hlob zoo zoo, nws muaj ntau ntau tuaj, ces ua rau peb kuj ua pa tsw ntxhiab thiab. Cov lus tias halitosis yog cov ua rau peb cov hniav tsw ntxhiab, cov kab na, ces cov kab ntawd no ces peb yuav tsum tau haus dej kom ntau ntau, peb lub cev yuav tsum muaj dej, peb cev qhuav lawm ces peb lub qhov ncauj no ua tsis tshua muaj dej ntau heev, ces nws tsis pab rau peb cov hniav thiab peb cov pos hniav thiab no na, ok. So peb yuav tsum tau siv lawv hu tias no ua dab tsi mouthwash no ua freshener, mouthwash, breath freshener li ntawd coj los mus pab peb cov hniav thiab. Thiab yog tias peb tsis siv mouthwash, peb txhuam no ces peb tsum txhuam ib hnub peb tsum txhuam ob zaug, sawv ntxov ib zaug, tsaus ntuj ib zaug, peb tsum dig no ces Yog peb nkees npaum li cas los yog peb nquag peb dig sawv ntxov ib zaug tsaus ntuj ib zaug no, yog peb nkees no los ib hnub at least peb tsum dig ib zaug kom peb cov hniav ntawd, kom cov uas tej khub rau tej pos hniav tej quav hniav tej kem es peb txhuam nws tsis los na los kom nws thiaj li los kom tas nws thiaj li tsis tsw ntxhiab no na, ok. So yam no, yam dab tsi peb yuav coj los siv rau peb thiaj li pab, ok. So peb thiaj li tsis tsw ntxhiab, ok. Ib, lawv hais tias yog koj noj mint, mint yog puv hub txoom, puv hub txoom ntawd koj muab ntsuas muab zom rau koj cov pos hniav no, nws txias txias thiab nws ntshaw ntshaw thiab nws ua rau koj cov hniav yuav tsis muaj kab mob thiab nws yuav tua tau cov ntxhiab ntawd tsw. So kuv twb hais ib qho, qhov thib ib yog mus kom nais maum muab cov tshuaj, prescribe cov mouthwash rau koj yaug kom tua cov uas halitosis ntawd kom tuag kom tas es koj thiaj li tsis muaj cov halitosis mas nws yog teeb meem cov tib neeg uas nws tsw tsw ntxhiab heev na. Ok, ces ib yam li nws ua li cas los tsis tuag li na, cov siv dab tsi los tsis tuag li, txhuam hniav tas los yeej tseem tsw no ces yog cov muaj cov halitosis ces nws tsum tau by doctor prescribe nws. Tiam sis yog tias koj tsis muaj, koj yeej ua pa tsw ntxhiab tab sis mas tej thaum koj txhuam tau zoo nkaus li koj yeej feel tau zoo nkaus li tseem tsw me ntsis yom li ntawd no ces koj yuav tsum tau nrhiav tej yam los mus pab koj. Tej yam ntawd no ces yog dab tsi? Ib no ces yog mint, ob ces parsley. Mint ces yeej muab, mint no ces yog cov puv hub txoom, parsley ces yog cov uas zoo li zaub txhwb tab sis mas yog cov caws caws tom tab laj hu parsley coj los zom. Thiab tsis tas no yuav haus dej kom ntau ntau. Koj yuav tsum tau haus tea thiab na, ok. Koj yuav tsum tau haus tea li peb mus rau tsib khob tea, green tea, nws yuav pab tau rau koj thiab yuav ua rau koj cov hniav puas na, nws thiaj li tsis muaj cov no, nws thiaj tsis build up no, ok. Thiab tsis tas li ntawd hu tias cov tea tree oils no yom. Koj muab ib qho tea tree oil coj los tov xyaw dej no coj los yog gauge no mas coj los yog koj qhov ncauj los nws kuj pab thiab nws tua rau cov phaj nyaj no thiab no na, cov tea tree oils. Cov sesame oils los hu sesame oils coj los yog rau koj qhov ncauj, muab ib co roj, cov roj sesame oil coj los tso rau koj qhov ncauj na, es koj cia li muab npuav tij no yom, es muab co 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 koj qhov ncauj yog yog mus yog los na li no na, ok. Es kom nws mus tom koj cov phaj nyaj thiab nws mus nqus ces koj qhov ncauj mus nqus cov roj ntawd ces cov roj ntawd mus ntxaus rau koj qhov ncauj ces nws muab cov phaj nyaj ntawd ntxuav los ces koj muab nti tawm los pov tseg, ok. Thaum no uas cov tea tree oil los koj muab tov cov tea tree oil mas tsw tsw ntxhiab na, thiaj muaj ib co tsw tsw ntxhiab kuv tsis nyiam tus ntxhiab na, tab sis nej muab tov rau ib qho dej ces nej mam muab coj mus yog qhov ncauj ces nws tua cov phaj nyaj ntawd tag thiab no na, ok. So tsis tas li ntawd nej yuav tsum no uas nco ntsoov hais tias thaum nej txhuam hniav, nej txhuam hniav tas nej txhuam nplaig thiab, nej tsis txhuam nplaig no ces nej tus nplaig no nws muaj ib co txhuam nplaig, txhuam cov lub qab yig nyob puag saud thiab na, ok. So peb txhuam no yog ib txhia neeg txhuam tus hniav nkaus nkaus xwb twb tsis txhuam sab saud, txhuam tus nplaig thiab, ok. So peb tsum tau txhuam tus nplaig thiab txhuam sab saud thiab, txhuam tom hniav puas no thiab txhuam cov hauv no thiab, txhuam kom zoo zoo ces peb tsum muab floss floss thiab, peb tsis floss na ces peb cov zaub mov mus khub rau ntawd na ces nws ua quav hniav no ces nws cia li, nws build up bacteria na, ok, cov bacteria cov kab ua phaj nyaj rau peb qhov ncauj ces peb thiaj li no ua pa tsw tsw ntxhiab. Thiab thaum peb pw tsaug zog no peb yuav tsum kaw qhov ncauj. Yog peb kaw qhov ncauj peb ua pa nrov qhov ntswg xwb no ces nws pab rau peb ces peb qhov ncauj nws tsis qhuav ces no ua cov kab ntawd no mas nws multiplies no peb ua pa tsw tsw ntxhiab no na, ok. Thiab yog tias peb txhuam peb cov hniav zoo, peb cov gum nws healthy no, cov gum mas cov pos hniav nws healthy no ces yuav ua rau peb tsis muaj hniav tsw ntxhiab thiab. Ib qho ntxiv, yog tias koj yog ib tug neeg es ua pa tsw tsw ntxhiab no ces lawv muaj cov tshuaj yaug ncauj tom tab laj yom, es nws kis zog tseg cov Listerine los yog cov mouthwash, tab sis muaj cov stronger mouthwash coj los mus yaug rau koj qhov ncauj thiab es kuv mam muab tso rau kuv hauv kuv qhov Facebook no thiab es kom nej thiaj pom thiab. Yog tias nej siv cov li ntawm no no ces nws yuav pab tau nej. Qhov number ib es tseem ceeb tshaj plaws ces nej cov lawv hu tias baking soda, nej muab cov baking soda coj tov na, ib qho dej na, nej muab li ib, no half teaspoon los yog 1 teaspoon, 1 teaspoon ntawd coj los tov rau qhov dej, ces nej mam muab coj mus yaug qhov ncauj. nws muab tso, nws muab tov rau ib qho dej li ib khob dej na, ces nws muab li ib half teaspoon coj los do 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 rau ces nws muab yaug qhov ncauj. Ces nws muab yaug qhov ncauj, nws muab npuav, nws muab gargle tag ces li ntawd ces nws yeej pab rau nej qhov ncauj, cov qhov ncauj kom txhob tsw ntxhiab thiab. Ces nej ho muab tus txhuam hniav no na coj mus tub tub rau nej cov uas baking soda, ces nej mam coj los txhuam txhuam qhuav ua ntej nej yuav mus txhuam txhuam hniav na. Li ntawd los nws pab thiab. Baking soda nws very powerful, nws yog ib yam zoo tshaj plaws rau nej qhov ncauj. Nws yog cov peb siv coj los mus ua zaub ua mov noj tab sis mas yog nej muab coj los mus txhuam hniav es muab coj mus pleev li ntawd los yog haj yam zoo yom. Yog kuv mas kuv nyiam, kuv tov lawv hu cov niag uas coconut oil na, peb qhov coconut oil zoo peb qhov ncauj thiab. Ces kuv muab cov baking soda no coj los, ib qho coconut oil ces kuv muab coj, yog cov coconut oil khov khov na, kuv coj los muab tso li 10 second li no kom nws ib nyuag sov es ua kua nws ib nyuag yaj zog na. Ces kuv muab baking soda coj los ua rau kom nws nplaum tsawv tsawv ces kuv muab kuv tus hniav, txhuam hniav no coj mus tub tub do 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 rau cov ntawd ces kuv mam coj los txhuam, txhuam tag li ntawd tag ces kuv mam li muab cov baking soda, cov regular tshuaj txhuam hniav coj los txhuam rau es kom nws tsw qab me ntsis, kom nws muaj qhov niag freshness, like minty fresh rau peb qhov ncauj na, ok. Es peb mam li floss, floss tag ces peb mam li dig. Peb nco ntsoov dig thiab, ib txhia tib neeg mas txhuam xwb thiab floss xwb tab sis tsis dig thiab no na. Nej mus yuav cov pas hlau es ntawd coj los dig no ces nej cov kaus hniav no muab cov zeb tub txuab khub rau thiab na, ok. Kuv pom ib txhia tib neeg mas thawm niaj thawm xyoo yeej tsis dig li na, ok. Ces ua rau nej kaus hniav nej pom ib txhia tib neeg laus na, ces lawv muab cov zoo nkaus li ib txheej khub kiag rau lawv tus hniav ces lawv tus hniav cia li hlw los lawm no na. Es nej ntsia cov laus laus ne yom, cov laus laus li os 50 tawm 60 xyoo li ntawd ces nej pom lawv cov hniav hlw ces lawv muaj ib txheej ntawd rau, cov ntawd yog zeb tau txuab khub rau tab sis mas nws tawv dhau lawm ces nws tsis txhuam thiab tsis dig ces nws cia khub rau cov kaus hniav lawm ces zoo nkaus tawv tawv li tus hniav thiab pob txha tab sis tsis yog, yog ces zeb tau txuab khub rau xwb no na. Ces nej tau mus yuav cov pas hlau na, cov pas hlau es tus pas hlau nkhaus tsawv tsawv ne yom, cov nkhaus no na, coj los nej tseem tau muab coj los dig na, dig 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 kom cov ntawd kom los tais tshuav tus hniav nkaus xwb. Nej muab cov niag floss coj los floss kom txhua txhua lub no ces ua nej cov hniav no nws thiaj li tsis muaj cov build up rau nej cov hniav na. Peb Hmoob mas peb tsis tshua mus nyiam mus kuaj nais maum na, ok, mus kuaj kws kho mob kws kho hniav ne yom, tsis kws kho mob tsis kws kho hniav. Ces peb cov hniav no mas peb tsis tshua, ib txhia mas tias kuv yeej tsis muaj kab mob li ces kuv tsis khev mus li no na, tab sis nws tsis yog li ntawd yom, vim rau qhov tias peb cov hniav peb twb no uas peb tsis mus take care peb cov hniav ces peb cov hniav, nws muaj cov khub rau ntawd ces nws cia li ua peb cov hniav cia li hlw lawm ces cov niag ntawd tom tom ces thaum peb laus zog ces peb cov hniav cia li soft, cov kab noj noj, nws noj noj lub hauv paus hniav ces ib txhia cia li tias nyob nyob ces lub hauv paus hniav cia li poob los cia li lwj los los cov muaj li 40 50 xyoo, 50 tawm xyoo ntawd ne, es hniav cia li poob los na. Because peb tsis mus ntsib kws kho mob ne yom, es peb lub hauv paus hniav ntawm no na, nws twb, cov niag zeb tuaj txuab nws twb khub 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 rau ces nws cia li build up cov bacteria ces thiaj muaj gum disease thiaj li tom tom peb cov hniav, peb lub hauv paus hniav thiaj li lwj ces thiaj poob los ces thaum ces nyob nyob ces nej twb pom ib txhia neeg lawv cia tias xyov nyob nyob tsis mob li ces niag hniav cia li poob los xwb, tu tus yees los xwb yom. Ok, because nws yog tsis mus kuaj nais maum li na, ces peb yuav tsum tau mus kuaj no kws kho hniav, es twb muaj cov kws kho hniav ntawd los mus pab hais tias ok, peb yuav mus kuaj kws kho hniav es kom peb cov hniav ntawd thiaj li tsis no, lawv tau nrog peb kuaj thiab. Yog tias muaj tej yam xws li halitosis es yog cov kab mob cause peb cov pas tsw ntxhiab bad breath no na, no los lawv thiaj muab tshuaj rau peb yaug peb cov qhov ncauj thiab lawv muab cov tshuaj rau peb noj thiab no na, ok. Peb lub cev no na nws muaj ib co phab nyaj nyob peb lub plab tuaj thiab na yom, ok. So we have to, yog peb lub plab ntawd nws muaj lub valve, lub valve nws lub kaw na, ok. Peb noj zaub noj mov mas nws mus no rau hauv ces nws poob kiag no, nws qhib kiag no ces nws kaw kiag rov qab los no, ces nws qhib kiag no kaw kiag rov qab los no. Peb nws tsis kaw zoo ces nws ua cov khib nyiab nws tawm rov qab tuaj rau pem peb cov txoj hlab noj mov no ces peb muaj pas tsw ntxhiab thiab no yom. So there's many things that nws cause peb ua pas tsw ntxhiab na, ok. Tiam sis mas cov yuav pab tau ces yog li raws li kuv hais rau ntawm no, cov thib ib no ces no uas kuv twb qhia hais tias nej yuav tsum tau mus rau nais maum kom nais maum muab tshuaj, yog nej muaj cov halitosis no ces mus kom nais maum prescribe ib co no uas mouthwash rau nej lub qhov ncauj es nej coj los yaug tas ces tua cov phaj nyaj kab mob ntawd lawm. Ces qhov thib ob tuaj ces nej tsum noj xws li cov mint tea, lawv hu tias cov mint los yog cov pum hub, muab zom, cia li de nyoos nyoos los zom rau ob sab qhov ncauj no es nws tua koj cov kab mob, cov phaj nyaj nws qhov hniav thiab. Cov parsley yog cov zoo li cov zaub txhwb tab sis nws yog cov nplooj ib nyuag tuab zog thiab nplooj caws caws, nej muab coj los zom thiab nws muaj cov no uas kab tshuaj los yog tus kuab tshuaj nyob tus parsley thiab tus mint ntawd yuav los mus tom tua cov phaj nyaj tuag thiab. Nej yuav tsum haus dej ntau ntau thiab, qhov no kuv twb hais tas kuv rov qab recap rau xwb na. Thiab tsis tas li ntawd nej tsum drink tea ntau ntau thiab. Nej yuav tsum tau siv lawv hu tias essential oils, yog xws li cov sesame oil pom los yog cov tea tree oils li ntawd na. Yog tea tree oil mas nws tsw tsw nej tsum tau muab tov dej, ho cov sesame oil nej cia li laub kiag rau qhov ncauj xwb es yuav muab yaug yaug xwb. Txhua ib hnub no tsis txhua ob zaug, ib zaug sawv ntxov ib zaug tsaus ntuj, thiab nej tsum dig no mas nej tub nkeeg mus li cas nej tsum dig ib hnub ib zaug. Ho no uas xuas tus pas kaus kaus cov quav hniav thiab cov zeb tuab txuab no mas heev kawg li ib ob hnub nej tsum kuam ib zaug nws yeej tsis muaj cov khub khub ntawd na. Nej txhuam mus cas los yeej muaj li na. Kuv tus kheej no mas kuv yeej txhuam los txhuam npaum, dig los dig npaum li na, ok. Nej dig dig kam li nej paub tias nej ib niag muaj khub xwb nej notice kiag nej cov quav hniav tias nej muaj lawm no na, ces nej tsum mus txhuam. Ces nej cov ntawd no ces dab tsi nws nyob inside no nej cov hniav sab hauv ntau xwb, sab nraum no tsis tshua muaj. Sab inside hauv cov hniav ntawm no especially cov ntawm no thiab cov ntawm no, thiab saum no na, saum no mas tsis tshua muaj nyob sab hauv no, qhov sab hauv no mas yog noj zaub noj mov mus sij mus set rau sab hauv no ntau xwb na, ok. So nej mus tsom iav saib sab hauv ces nej pom ib co tuab tuab es dawb dawb na, ces ntawd yog cov zeb tuab txuab khub lawm, ces nej dawj tsis los no ces nej tsum tau sib sib zog dawj na, because sib sib zog nyos kom nws los, because yog ntawd yog cov zeb tuab txuab mus khub rau lawm xwb os. Yog nej dawj tau cov ntawd tag los na ces nej txhuam ces huv huv lawm ces nej cov hniav tsis muaj cov gum disease thiab tsis muaj cov khub rau nej cov hniav ces thiaj tsis muaj kab mob rau ntawd thiab. Qhov kawg nkaus no yog qhov baking soda, nej nco ntsoov muab baking soda coj mus tov li 1 teaspoon nrog 1 cup, 1 cup dej no mas ib qho me me xwb tsis ib lub khob hau dej na, 1 cup, ib measuring cup ntawd nrog rau ib qho teaspoon ntawd muab do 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 ces muab yaug rau qhov ncauj thiab nej ho muab ib qho, nej ho nyiam li kuv no ces nej muab cov coconut oil na coj mus do nrog baking soda coj los txhuam kaus hniav los tau. Ho nej tsis muaj coconut los nej cia muab baking soda tus txhuam hniav coj mus nrws nrws rau hauv cov baking soda ces coj los txhuam los ntawd los yeej tau thiab. Nws pab rau nej cov hniav thiab pab tua nej cov gum disease, cov germ, bad cause nej cov bad breath ntawd no na, ok. So nej thiaj tsis muaj cov lawv hu tias halitosis no yom. Cov halitosis no mas yog ib co disease uas ua rau nej qhov ncauj pa tsw ntxhiab, tsw ntxhiab no mas tua tsis tuag li lawm, nej txhuam mus cas los yeej tsw li, nej yaug qhov ncauj tas los tseem tsw li no ces yog cov nej muaj cov ntawd nyob rau nej lub qhov ncauj lawm ne nej tau mus ntsib kws kho mob no na. Es kuv tsuas tham me ntsis li no rau peb cov niam thiab cov txiv kom peb paub txog hais tias muaj tej yam peb yuav pab tau rau peb tus kheej pem vaj pem tsev, yog peb ho take care tas tsis tau tsis work no ces peb ho mus ntsib kws kho mob lawv ho muab tshuaj rau peb noj thiab lawv ho muab tshuaj rau peb yaug qhov ncauj thiab es kom tua peb cov kab mob rau peb lub qhov ncauj no kom tuag thiab tua peb cov kab mob hauv peb lub plab no kom tuag thiab. Especially peb cov txiv neej Hmoob na, mas nws ho haus dej haus cawv haus npias thiab noj laj nyoos li ntawd mas nws lub plab tsw tsw ntxhiab na, nws ua pa kiag xwb mas koj hnov tsw tsw ntxhiab lawm. Ces yog tias nws noj cov es tua cov bacteria ntawd rau nws lub plab na, ces nws cov pa, nws ua pa tsis tsw ntxhiab, tsis tshua tsw ntxhiab lawm no, ok. Nej paub tias ib txhia tab laj Hmoob lawv twb muaj cov tshuaj es tua cov bacteria na, ok, ib co bacteria no mas yog tua hauv koj lub plab ces koj noj cov ntawd no ces nws pab thiab. Nej mus rau pem tab laj Hmoob, tej tab laj Hmoob tshav puam li ntawd nej hnub tias lawv yuav tshuaj ua pa tsw ntxhiab ne ces lawv muaj thiab, tab sis mas usually yog no uas yog koj tsis mus yuav cov ntawd noj no koj tsis paub tias yog noj puas yuav pab koj los yog li ntawd no ces koj try li kuv hais ntawm no no na, ok. Because cov zoo li no no ces kuv yeej use li no rau kuv tus kheej xwb, xws li cov sesame oil xwb mas kuv yeej muaj raws ib poom, lawv hu tias cov organic sesame oil thiab na, ok. Ces li ib ob vas thiv twg kuv muab yug qhov ncauj ib lwm kom nws rinse out, nws tom cov bacteria tag ces nws tom nws los. Ho txhuam hniav no ces kuv yeej txhuam hniav, kuv yeej nco ntsoov muab cov baking soda no coj los pleev kuv tus txhuam hniav coj los txhuam tej thaum li ob peb zaug, kuv txhuam li ob peb hnub twg ces kuv txhuam ib zaug li ntawd nrog cov coconut oil xwb ntawd. Thiab tsis tas li ntawd kuv nco ntsoov dig kuv hniav na yom, dig txhua txhua hnub li lauj. Kuv cov floss mas kuv yeej floss every day, ho cov dig kaus hniav es dig seb kom muaj zeb taub txuab no mas li ob hnub peb hnub twg ces koj yeej check seb puas muaj, koj txhuam li ib ob hnub lawm no ces koj yeej muaj ib co zoo li cov niag zeb taub txuab no, ok. Peb cov hniav no mas peb noj noj zaub noj mov ces nws muaj ib co zeb taub txuab los mus khub no na, ok. Ces unless nej yog cov neeg es muaj dentures it's different, but yog peb yog cov neeg, peb cov hniav ces yeej muaj cov khub yom, cov khub ntawd no ces nej noj zaub noj mov ces yeej khub li, tseem nej haus dej xwb los nws muaj cov zeb taub txuab nyob nws cov dej yeej khub rau nej thiab yom. So nej noj zaub noj mov ces nws muaj cov nyob rau nws cov zaub cov mov nws khub rau thiab ces khub ib ob hnub ces nws yeej kind of like caked on to koj cov kaus hniav los ces koj tsum tau dig tas li no. Kuv los mas kuv continually dig ib ob hnub twg kuv yeej dig ib zaug, ib ob hnub twg kuv dig ib zaug no na. So qhov no yog qhov los mus pab rau peb cov niam thiab cov txiv, yog nej leej twg ho tsis tau ua li ntawd no los ho coj mus kawm thiab seb ho pab puas tau rau koj yom, rau qhov tus viv ncaus kuv vam thiab cia siab tias qhov no nws yuav pab tau rau koj, rau qhov koj sau ib daim ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv los mus tham txog hais tias yuav ua li cas rau cov pa tsw ntxhiab es thiaj li tsis tsw tsw ntxhiab, qhov ncauj thiaj tsis tsw tsw phem no na. Es kuv muab coj los tham li no ua kev kawm rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau paub thiab tau hnov xwb. Es yog nej leej twg ho paub lawm no haj yam zoo, yog tsis tau paub no los qhov no yog ib qho ua kev kawm xwb es coj mus kawm thiab coj mus tu koj tus kheej kom koj txhob pa tsw tsw ntxhiab. Especially peb cov nraug nrab na, peb cov nraug nrab mas kuv yeej hais ncaj hais tias ib txhia txiv neej mas twb yug luag tsis txhuam hniav na, ok. Mas nej yuav tsum tau txhuam hniav tiag tiag thiab hluas nkauj thiaj tham nej thiab, rau qhov thaum koj mus txog hluas nkauj na es koj zoo nraug npaum li cas los yog hais tias thaum koj ua pa tsw ntxhiab kiag lawm na ces lawv yeej tsis xav nws koj li na, ok. Kuv hais ncaj na, tsw ntxhiab qhov ntawd qhov turn off tshaj plaws li os. So yog nej xav kom nej tau hluas nkauj nyob ze ze nej no ces mus txhuam hniav thiab mus dig kaus hniav thiab mus floss kaus hniav thiab mus nrhiav tshuaj noj kom txhob tsw ntxhiab thiab. Yog koj tsis hnov koj tsw ntxhiab na, yes, yog koj tsis tu koj tus kheej koj tias kuv tos kom kuv tsw ntxhiab kuv mam li mam mus tu no ces tsw dhau lawm tsis tau na. Koj tos koj tsw no ces twb haib dhau na, because koj tos thaum twg koj hnov koj tus kheej tsw ces twb lwam dhau tshaj dhau lawm. So kuv recommend hais tias tsis txhob tos kom koj tus kheej tsw na, koj cia li mus clean koj tus kheej kom huv si rau koj tus kheej, rau tus neeg koj hlub ntawm koj ib sab nws thiaj xav nwj koj no na, ok. Thiaj xav nwj, thiaj xav hnia, thiaj xav nyob ze koj no yom, ok. Ces yog tias zoo nraug npaum li cas los ib chim kuv xav txog xyov puas txhuam hniav no es kuv tsis tshua xav nwj thiab no na. So anyway, peb cov txiv leej tub thiab peb cov txiv nraug nrab, peb cov me phaj ej Hmoob yog cov me txiv tsev yom, nej tus niam tsev hais rau nej hais tias ua pa tsw ntxhiab me ntsis mus txhuam hniav no los tsis txhob muab nws cem hais tias ua tsam nws muaj ib tug hluas nraug tshiab lawm thiaj hnov kuv tsw ntxhiab. No, that's not right. Tsis txhob ua li ntawd na, tab sis nej tsum tau tias ok, kuv tus niam tsev no nws hlub kuv kawg nkaus li, nws thiaj li kom kuv mus txhuam hniav, es because nws kuj xav nwj kuv thiab, nws thiaj li xav tu kuv thiab, thiaj li kom kuv yuav tsum mus txhuam hniav kom kuv tsis txhob tsw tsw ntxhiab no na, ok. So muab coj los tham ua kev kawm li no rau peb cov niam thiab cov txiv, peb cov phooj cov ywg nyob rau hauv Facebook thiab YouTube no, es yog nej leej twg ho muaj dab tsi xav comment no los sau comment below thiab ho mus subscribe kuv rau hauv YouTube thiab ho mus subscribe thiab ho mus like thiab pab share kuv qhov page nyob rau hauv, yog kuv qhov page hauv Facebook yog Ntshiab Lis Dej no, Overflow for the Soul no na, ok. So vim rau qhov tias yus paub tej yam yus kawm tau, yus nrhiav tau tshawb fawb zoo rau yus, yus xav muab coj mus tham qhia rau lwm leej lwm tus. Ho pab share kuv qhov page, ho pab coj mus rau lwm leej lwm tus, qhia rau lwm leej lwm tus thiab es kom sawv daws nrog paub thiab sawv daws nrog tu lawv tus kheej kom lawv zoo nkauj zoo nraug, ua pa tsw ntxhiab, tsis txhob ua pa tsw ntxhiab, ua pa tsw qab ntxhiab rau yus tus hlub, nws thiaj xav nyob ze yus thiaj xav nwj yus no na, ok. Es kuv muab coj los tham li no rau kev kawm xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav kawm tau ib yam los txhawb rau nej thiab. Kuv yog Ntshiab Lis, nej los yog Paj Tshiab xeem Lauj, niam Txawj Vam Meej Vaj, mam ntsib nej dua rau lwm daim video, sib ntsib dua, bye.